Астолгьежь аусурахь ааԥхьара рыҭан Очамчыра араион анапхгара, ареспублика араионқәа рҟынтәи аҿар рхеилакқәа рхаҭарнакцәа. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Енрик Ҭоруа иазгәеиҭеит аҿартә еиҿкаарақәа алархәны ас еиԥш астолгьежь амҩаԥгара аҵак ду змоу усны ишиԥхьаӡо. Аҳәынҭқарратә еилакы аҿар ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбара хықәкыс измоу усбарҭоуп. Уи анапхгаҩы Ҭемураз Кәакәасқьыр иажәақәа рыла, аилак анаԥҵаз инаркны иахьа уажәраанӡа еиҿнакаахьоу аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Ирацәоуп аԥхьаҟа инагӡахо апроектқәагьы. В городе Очамчира в конце июля, в начале августа в 7-дневный, 10-дневный срок пройдёт летний образовательный лагерь. Специально была выбрана именно эта часть Абхазии для того, чтобы задействовать её, потому что в основном все мероприятия проходят в западной части Абхазии, а эта часть как бы считается чуть депрессивной, поэтому, чтобы оживить эту часть. Ҭемураз Кәакәасқьыр иара убасгьы иазгәеиҭеит, ареспублика араионқәа зегьы рҿы ас еиԥш аиԥыларақәа анымҩаԥыргалак, урҭ рылҵшәақәа рыла аилак 2019 шықәсазтәи абиуџьет шышьақәдыргыло. По итогам всех выездных заседаний мы будем формировать бюджет Государственного комитета по молодёжной политике на 2019 год. В зависимости от тех мероприятий, акций, форумов, либо каких-либо ещё программ, которые мы будем проводить именно в районах, то есть в городах, в помощь тем комитетам, которые уже существуют и которые проводят свои программы. Аҿар ргәабзиара ацклаԥшра, анаркоманиа аҿагылара, аполитика, аекономика, акультура аҿар радыԥхьалара уҳәа ирацәан астолгьежь аҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аҿар рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа шьақәдыргылоит, аҭагылазаашьа рнаҭоит аԥышәеимадаразы. Аиԥылара мҩаԥысуеит ԥшьымз, актәи аиԥылара иҟан Аҟәа, уагьы ҵас иҳадырҵеит, есымза Аԥсны иҟоу ақалақьқәа рҟны аиԥыларақәа мҩаԥаҳгларц, Тҟәарчали Галеи имҩаԥган, шьҭа ҳаргьы имҩаԥаҳгоит ара, иалкаан ауадаҩрақәа, иҳамоу ауадаҩрақәа, иҳамоу азҵаарақәа, нас абри аиԥыларақәа рыла акы ҳзалкаауазар, акы ҳзааҵозар бзиахон. Астолгьежь аусура мҩаԥысуан 4 сааҭк инарзынаԥшуа, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵан ажәахәқәа, аҿар ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.